Yo creía que mi familia era el muro inquebrantable que me resguardaba de las tormentas del mundo. Hasta que en la fiesta del abuelo, lo derribé yo mismo con 4 palabras que resonaron como un trueno en la sala abarrotada: soy gay. Y amo a José. El silencio que siguió fue un vacío ensordecedor, más cruel que cualquier insulto, y en ese instante, mientras las copas temblaban en manos heladas, supe que el legado de mi abuelo no sería el dinero ni las propiedades que todos codiciaban, sino una verdad enterrada que me liberaría a costa de todo. Nadie imaginó que esa confesión, nacida de un dolor acumulado como una herida supurante, desenterraría un secreto familiar tan profundo que nos obligaría a mirarnos en el espejo de nuestras propias mentiras. Me llamo Miguel, tengo 32 años, y vivo en el corazón de Barcelona, en un piso diminuto de l'Eixample donde el sol se filtra por las persianas como un recordatorio diario de que la vida sigue, aunque duela. Crecí en esta ciudad caótica y hermosa, entre el bullicio de las Ramblas y el aroma salino del Mediterráneo, en una familia que aparentaba ser el epítome de la normalidad catalana: mi padre, un ingeniero viudo obsesionado con el orden; mi madre, una maestra de escuela que tejía sonrisas falsas para tapar grietas; y mi hermana mayor, Elena, la perfecta, casada con un banquero y madre de 2 niños que llaman tío Miguel con esa inocencia que me desarma. Pero debajo de esa fachada, yo era el hijo invisible, el que siempre sonreía un poco más, el que evitaba las preguntas sobre novias porque cada mención me clavaba un cuchillo en el pecho. Desde niño, supe que era diferente. En el colegio de Gracia, mientras los demás jugaban al fútbol soñando con chicas, yo me perdía en las curvas de los cuerpos masculinos, en la fuerza callada de un compañero de clase que me hacía sentir vivo y aterrorizado al mismo tiempo. Barcelona, con su orgullo LGTB y sus manifestaciones arcoíris, me ofrecía un espejismo de libertad, pero en casa, era un crimen silencioso. Mi padre, con su bigote recortado y sus camisas planchadas, repetía como un mantra que los hombres de verdad no flaquean, y yo asentía, tragándome las lágrimas, porque amarlo significaba no defraudarlo. José entró en mi vida hace 5 años, en una cafetería del Born, donde sus ojos castaños me atraparon como una red. Era periodista, libre como el viento del mar, y en sus brazos encontré el refugio que mi familia me negaba. Pero nuestro amor era un secreto custodiado con celo, besos robados en callejones oscuros, noches en su apartamento de Sants fingiendo que el mundo no existía. Un día lo diremos todo, me susurraba él, pero yo sabía que ese día me rompería. La fiesta del abuelo era el catalizador que nadie vio venir. Mi abuelo, Ramón, había muerto 3 meses antes, a los 92 años, en su masía familiar en las afueras de Barcelona, dejando un testamento envuelto en misterio. Era el patriarca indiscutible, el que había construido el negocio de importación de vinos con manos callosas y un corazón de granito. Todos esperábamos la lectura en su estudio polvoriento, rodeados de retratos amarillentos y botellas centenarias, pero él había estipulado que se haría en una fiesta, para celebrar la vida, no llorarla, como decía en su nota final. Así que allí estábamos, en la masía bajo un sol de julio que quemaba la piel, con mesas largas cargadas de paella humeante, jamón cortado en lonchas finas y cava espumoso que fluía como un río. Familiares lejanos charlaban sobre herencias, mi hermana Elena coqueteaba con la idea de expandir el negocio, y mi padre, con el rostro tenso, calculaba ya su porción. Yo, en cambio, sentía el peso de José a mi lado, disfrazado de amigo cercano, su mano rozando la mía bajo la mesa en un gesto que me hacía arder de anhelo y culpa. Esa tarde, mientras el sol se hundía en el horizonte tiñendo el cielo de rojo sangre, el notario llegó con el sobrelacrado. Nos reunimos en el salón principal, con sus techos altos y murales de viñedos que parecían juzgarnos. Ramón quería que esto fuera un momento de unión, dijo el hombre de traje gris, rompiendo el sello con un chasquido que me erizó la piel. Pero en lugar de números y porcentajes, leyó palabras, un testamento poético, lleno de alusiones a la verdad del corazón y legados que no se miden en euros. Mi familia murmuraba, impaciente, hasta que llegó mi nombre. A Miguel, mi nieto más callado, le dejo la masía y el viñedo principal, porque él entiende lo que significa guardar un secreto y liberarlo. El salón se congeló. ¿Yo? ¿El hijo menor, el que nunca destacaba? Mi padre se puso pálido, Elena frunció el ceño, y en ese silencio, algo se rompió dentro de mí. José me miró, sus ojos suplicando cautela, pero yo ya no podía. Padre, dije, levantándome con las piernas temblorosas, hay algo que debes saber antes de que aceptes esto. Y entonces lo solté, soy gay. Y José no es solo un amigo.
El impacto fue inmediato, como un vaso que se estrella contra el suelo de baldosa. Mi padre se levantó de un salto, su silla raspando el piso con un gemido agudo. ¿Qué demonios has dicho?, rugió, su voz quebrándose en un eco de incredulidad y rabia. Elena se tapó la boca, los niños se escondieron detrás de sus madres, y los primos murmuraron como un coro de cuervos. José intentó intervenir, su mano en mi hombro un ancla efímera, pero yo lo aparté suavemente. Es la verdad, abuelo lo sabía. Por eso me lo deja a mí. El notario carraspeó, incómodo, mientras el sol poniente proyectaba sombras largas que devoraban la habitación. Mi madre, siempre la pacificadora, susurró, Miguel, no aquí, no ahora. Pero era precisamente ahora, en ese altar de mentiras familiares, donde todo tenía que salir a la luz. El legado no era la tierra ni el vino, era la libertad de ser, y yo acababa de reclamarla, aunque me costara el alma. Aquel momento se estiró como una eternidad, el aire cargado de humo de cigarrillos y resentimiento. Mi padre salió dando un portazo, el eco reverberando en las vigas de madera como un veredicto final. José me abrazó en el jardín, bajo los olivos centenarios que susurraban secretos al viento, y por primera vez, no me sentí solo, sino expuesto, crudo, vivo. Pero la noche apenas comenzaba, y con ella, el desmoronamiento de todo lo que creía sólido. Barcelona, mi ciudad de contradicciones, me había enseñado a amar en las sombras, pero ahora, bajo la luna llena que iluminaba los viñedos como un testigo indiferente, aprendí que la luz quema tanto como salva. Y en el fondo, una pregunta me carcomía, ¿valdría la pena el precio de esa herencia inesperada? Los días siguientes a la fiesta fueron un torbellino de silencio y acusaciones veladas, como si Barcelona misma contuviera la respiración ante mi confesión. Regresé al piso de l'Eixample con José, pero el refugio que una vez fue nuestro se sentía ahora como una jaula ampliada, con paredes que susurraban reproches. Mi teléfono vibraba con mensajes de Elena, llámame, Miguel. Papá está destrozado. ¿Cómo pudiste hacerlo en la fiesta? Yo los leía en la penumbra, el resplandor de la pantalla iluminando mi rostro como un fantasma. Y respondía con excusas vagas, porque ¿cómo explicar que cada te quiero robado a José era una victoria pírrica contra el vacío que mi familia había cavado en mí? José era mi salvavidas en ese naufragio. Alto, con el cabello revuelto que olía a mar y a tinta de imprenta, me envolvía en abrazos que borraban temporalmente el mundo exterior. Lo hiciste, amor. Saliste, y eso es más de lo que muchos logran en una vida, me decía mientras preparaba café en la cocina diminuta, el vapor subiendo como incienso en un ritual matutino. Pero incluso en sus palabras, notaba la grieta, el miedo a que yo me arrepintiera, a que el peso de la familia me arrastrara de vuelta al armario. Hablábamos hasta el amanecer, tumbados en la cama con vistas a la Sagrada Familia que se erguía como un dedo acusador en la distancia. Le conté cómo mi abuelo, en sus últimos días, me había mirado con ojos que veían más allá de la máscara, guarda tus verdades, Miguel, pero no las entierres para siempre. Ahora entendía por qué me había dejado la Masía, él, que había perdido a un hermano en la posguerra por ser diferente, sabía lo que era vivir a medias. Sin embargo, la familia no perdonaba fácilmente. Mi padre, José, un nombre que ahora resonaba con ironía, me llamó una semana después. Su voz ronca al otro lado de la línea como grava bajo botas. Has mancillado el nombre de tu abuelo. Esa Masía es de la familia, no de... ¿Eso? Colgué sin responder, el teléfono temblando en mi mano, y salí a correr por las calles empedradas de Gracia, donde los grafitis arcoíris me recordaban que no estaba solo, pero el sudor en mis ojos no lavaba la bilis del rechazo. Elena vino a verme un domingo, con los niños en remolque, y se sentó en el sofá con una taza de té que no tocó. Papá dice que si no arreglas esto, no habrá más contacto. Mamá llora todas las noches. Sus palabras eran cuchillos envueltos en terciopelo, y yo, sentado frente a ella con José en la habitación contigua fingiendo leer, sentí el viejo impulso de disculparme, de prometer que cambiaría. Pero en cambio, le mostré fotos de la Masía, los viñedos ondulantes bajo el sol, la casa con sus balcones de hierro forjado que parecían brazos abiertos. Abuelo me eligió a mí porque sabía que yo lo honraría de verdad, no con dinero, sino con vida. Ella se fue con los niños balbuceando, tío gay, una frase que me partió el corazón en dos. El Vic ACH se acumulaba como nubes de tormenta sobre el Tibidabo. En el trabajo, soy diseñador gráfico en una agencia del Raval, mis colegas, que siempre bromeaban con mi soltería eterna,
ahora me miraban con una curiosidad malsana, como si mi orientación fuera un tatuaje fresco que exigía comentarios. Oye, Miguel, ¿ese José es el del artículo sobre derechos LGTB? Qué valiente, dijo mi jefe en una reunión, y aunque reí, el sonido salió hueco, un eco de la soledad que me carcomía. José, por su parte, se volcaba en su periodismo, escribiendo piezas sobre discriminación familiar que publicaba en La Vanguardia, pero cada noche, al volver, encontraba en mí un hombre fracturado, cuestionando si nuestro amor valía el exilio emocional. Hacíamos el amor con urgencia, cuerpos entrelazados en la oscuridad, pero al alba, el fantasma de mi padre se colaba entre las sábanas, susurrando que yo era una decepción, un error genético en la línea de hombres fuertes que él había forjado. Y entonces llegó la primera grieta real en el legado. Un primo lejano, un abogado codicioso de Badalona, me envió una carta certificada. Impugnaremos el testamento. Tu abuelo estaba senil, no podía dejar todo aún. Desviado. Las palabras me golpearon como un puñetazo en el estómago, y pasé la tarde en la masía, solo, caminando entre las vides que se enredaban como mis pensamientos. El aire olía a tierra húmeda y uvas maduras, y por un momento, imaginé a mi abuelo allí, fumando su pipa, contándome historias de amores prohibidos en la España franquista. La tierra no juzga, Miguel. Solo da frutos si la cuidas. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el polvo del camino, y juré que no cedería. Pero al volver a Barcelona, con el metro traqueteando bajo mis pies, el peso de la densa se hacía insoportable. ¿Cuánto más podía soportar antes de romperme? José me esperaba con cena preparada, su sonrisa un faro en la tormenta, pero incluso en sus brazos. Sentía el abismo abriéndose bajo nosotros. La ciudad, con sus luces parpadeantes y su promesa de diversidad, se burlaba de mi aislamiento, recordándome que salir del armario no era el fin, sino el comienzo de una guerra silenciosa por el derecho a existir. La densa se convirtió en un veneno lento que se filtraba en cada aspecto de mi vida, transformando Barcelona en un laberinto de miradas y susurros. Caminaba por el Passeig de Gracia, donde las tiendas de lujo exhibían vidas perfectas en escaparates relucientes, y sentía ojos invisibles perforándome la espalda, juzgando al nieto que avergonzó al abuelo. Mi madre, la única que aún respondía a mis llamadas, hablaba en susurros ahogados. Miguel, hijo, tu padre necesita tiempo. No lo presiones. Pero el tiempo era el lujo que yo no tenía, cada día sin su bendición era una erosión de mi autoestima. Un recordatorio de que en nuestra cultura católica teñida de machismo, el amor como el mío era una anomalía tolerable en las plazas, pero no en la mesa familiar. José intentaba contrarrestarlo con salidas espontáneas, un picnic en el Parc de la Ciutadella, donde los patos nadaban indiferentes mientras nosotros nos besábamos abiertamente, desafiando al sol que nos exponía sin piedad. Mira, amor, el mundo no se acaba, decía él, pero yo veía en sus ojos el temor a que yo me convirtiera en un cascarón vacío, consumido por el rechazo. En la Masía, encontré un respiro precario. Conduje hasta allí los fines de semana, el trayecto por la C32 un bálsamo de autopista bordeada de mar y montañas, y me perdía en el trabajo manual, podando vides, reparando cercas, sintiendo la tierra entre los dedos como una promesa tangible. Allí, bajo el cielo vasto de Cataluña, el legado de mi abuelo cobraba vida, no era solo propiedad, sino un santuario donde podía imaginar un futuro con José, bodas civiles en el jardín, vendimias compartidas, una vida tejida de raíces profundas. Pero incluso ese idilio se empañaba. Los trabajadores locales, hombres curtidos por el sol con acentos ampurdaneses, murmuraban cuando me veían llegar solo, ¿y la novia, Miguel? ¿O es que el viejo Ramón te malcrió? Reía, pero el chiste se clavaba como espinas, recordándome que en los pueblos, la homofobia era un folclore arraigado, disfrazado de bromas. Una noche, mientras inspeccionaba el sótano de vinos, encontré una caja polvorienta con cartas amarillentas, correspondencia de mi abuelo a un amigo de juventud, palabras cargadas de añoranza que olían a amor no dicho. Te echo de menos, como el viñedo echa de menos la lluvia. Mi corazón latió con fuerza, él había vivido mi secreto, y por eso me había elegido. Lágrimas frescas mojaron el papel, y juré honrarlo, pero el descubrimiento solo avivó mi rabia contenida contra mi padre, que había enterrado su propia empatía bajo capas de tradición. La presión familiar escaló cuando Elena organizó una reunión de reconciliación en su ático de Sarriá, un espacio minimalista con vistas a la ciudad que parecía gritar privilegio.
Llegué con José, tomados de la mano, un gesto que sentí como marchar al patíbulo. Mi padre estaba allí, sentado en un sillón de cuero, su rostro una máscara de piedra tallada en granito. Siéntate, Miguel. Hablemos como hombres, dijo, ignorando a José como si fuera un mueble. La conversación fue un campo minado, él hablaba de valores familiares, de cómo mi elección destruía el legado, y yo, con la voz temblorosa pero firme, replicaba que el amor no era una elección, sino una verdad que él había negado toda su vida. Tú nunca me preguntaste quién era yo, padre. Solo asumiste. Sus ojos se endurecieron, y por un instante, vi en ellos no odio, sino miedo. Miedo a que mi salida del armario destapara sus propias fisuras. Mamá intervenía con té y pastas, pero sus manos temblaban, traicionando el costo emocional de ser el puente en ese abismo. José permaneció callado, su presencia un apoyo silencioso, pero al salir, en el ascensor, me derrumbé. Lo odio, José. Odio lo que me hace sentir. Él me besó la frente, sus labios salados por mi sudor, y murmuró, pero no te odias a ti mismo. Eso es lo que cuenta. Sin embargo, la densa no era solo externa, se filtraba en mi interior como vino agrio. Pesadillas me despertaban sudando, mi padre expulsándome de la masía, José abandonándome por el drama, yo solo en un viñedo estéril. En el trabajo, mi creatividad se atascaba, diseños que antes fluían como el Ebro ahora se atollaban en dudas, y mi jefe, notando mi distracción, sugirió un descanso. Barcelona, con su pulso vibrante de bares gays en el botiquí y desfiles del orgullo que llenaban las calles de color, me ofrecía oasis temporales, noches bailando en el MOC, donde cuerpos anónimos me recordaban que el deseo era universal. Pero al amanecer, regresaba al piso, al peso de las expectativas no cumplidas. Un día, caminando por la Barceloneta, el mar azotando la arena como mis emociones, recibí una llamada de un número desconocido, el primo abogado, proponiendo un acuerdo amistoso, para ceder la masía a cambio de mantener la dignidad familiar. Colgué, furioso, y grité al viento, ¿dignidad? La dignidad es ser yo. Pero el grito se perdió en las olas, y por primera vez, dudé si el legado valía el aislamiento que me imponía. José, al enterarse, me llevó a cenar en un restaurante de fusión en el Born, donde compartimos paella negra y confidencias bajo luces tenues. Lucha por ello, Miguel. Por ti, por tu abuelo, por nosotros. Sus palabras eran un bálsamo, pero la noche terminó con sexo tierno y desesperado, como si temiéramos que el amanecer nos separara. La densa se acumulaba, un volcán dormido bajo mi piel, esperando el detonante que lo haría estallar. El turning point llegó como un rayo en cielo despejado, 2 meses después de la fiesta, en una tarde de otoño donde las hojas de los plátanos en la diagonal caían como confeti melancólico. Había ido a la masía para supervisar la primera vendimia bajo mi gestión, el aire cargado del dulzor fermentado de las uvas que se aplastaban bajo pies ajenos a mi tormenta interna. Los trabajadores cantaban jotas catalanas, sus voces roncas un contrapunto a mi soledad, y por un momento, me permití soñar, José y yo, casados en una ceremonia discreta, criando vides en lugar de hijos, libres de las cadenas familiares. Pero el idilio se rompió con la llegada de mi padre, su coche negro estacionándose en el camino de grava como un presagio. Bajó solo, sin mi madre, su figura encorvada por algo más que la edad, derrota, quizás, o cálculo frío. Hablemos, hijo, dijo, extendiendo una mano que no tomé. Caminamos entre las filas de vides, el sol filtrándose en haces dorados que iluminaban su rostro surcado de arrugas como un mapa de batallas perdidas. Te lo suplico, Miguel. Firma los papeles. La masía es de tu abuelo, pero el negocio es nuestro. ¿Quieres destruirnos por un capricho? Su voz se quebró en la última palabra, y vi en sus ojos no solo ira, sino un abismo de dolor, el miedo a perder el control, a que mi verdad cuestionara la suya. Le conté entonces sobre las cartas, sobre el amor oculto de mi abuelo, palabras que salían de mí como veneno purgado. Él entendía, padre. Vivió lo mismo que yo, en silencio, y me eligió para romper el ciclo. Mi padre se detuvo, el rostro pálido bajo el sombrero de paja, y por un segundo, creí ver grietas en su armadura. ¿Qué sabes tú de silencios? Yo perdí a mi padre en la guerra, vi cómo el franquismo aplastaba a los diferentes. No dejaré que te pase lo mismo. Era su confesión, torpe y envuelta en protección retorcida, pero llegó demasiado tarde.
El dolor que había densa en mí, años de mentiras, de besos robados, de noches llorando, solo estalló. Me has aplastado tú. Con tu silencio, con tus expectativas. José es mi vida, y tú lo tratas como una enfermedad. Grité, las palabras reverberando en el viñedo como truenos, y él retrocedió, herido, murmurando, eres mi hijo. No un monstruo. Pero el verdadero detonante fue esa noche, de vuelta en Barcelona. José y yo discutimos por primera vez, en el piso, con la lluvia azotando las ventanas como lágrimas colectivas. Él, exhausto de ser el otro en mi drama familiar, soltó, te amo, Miguel, pero no puedo ser tu secreto eterno. Si no luchas por nosotros, ¿qué somos? Sus palabras me golpearon al núcleo, despertando el pánico primal de la pérdida. Salí corriendo al balcón, el frío de la noche calando mis huesos, y miré la ciudad extendida como un tapiz de luces indiferentes. En ese instante, toqué fondo, el amor de mi vida al borde del abismo, mi familia fracturada, el legado amenazado. Me sentí roto, un jarrón estrellado en 1000 pedazos irrecuperables, y el llanto vino en sollozos ahogados que el viento se llevó hacia el mar. No resolví nada esa noche, solo me acurruqué en el sofá, José a mi lado en un silencio teñido de fragilidad, mientras la lluvia limpiaba las calles abajo. El dolor era un vacío sordo, una parálisis que me impedía moverme, pensar, sentir más allá de la náusea existencial. ¿Quién era yo sin sus aprobaciones, sin su amor incondicional? Barcelona, con su mezcla de belleza y crudeza, parecía burlarse. La libertad era un espejismo para quienes no pagaban su precio en sangre emocional. Al día siguiente, el mundo se sentía entumecido, como caminar bajo agua. Fui al trabajo en piloto automático, diseñando logos que no me importaban, y rechacé la llamada de mi primo abogado. La parálisis se extendió, comidas sin sabor, sueños fragmentados, el cuerpo pesado como plomo. José me cuidaba con gentileza felina, preparando desayunos y susurrando ánimos, pero veía en su mirada el conteo regresivo de su paciencia. Una semana después, en un café de la Plaza Real, con palomas picoteando migas a nuestros pies, le confesé mi terror. Tengo miedo de perderte, de que esto nos destruya. Él tomó mi mano sobre la mesa, un gesto público que me erizó la piel. No me perderás si no te rindes. ¿Pero necesitas elegir, la Masía y yo, o el fantasma de su aprobación? Sus palabras fueron un espejo cruel, reflejando mi cobardía acumulada, y en ese momento, el entumecimiento se agrietó, dejando paso a una determinación fría. El turning point no fue la confrontación con mi padre, fue esta rendición interna. El reconocimiento de que tocar fondo significaba, paradójicamente, el suelo desde el cual reconstruir. Pero la herida sangraba aún, y el camino hacia la cima sería empinado, marcado por más silencios y revelaciones que me obligarían a desollarme vivo. El clímax se gestó en las sombras de un invierno prematuro, cuando Barcelona se cubría de una niebla que difuminaba los contornos de la realidad, haciendo que cada paso pareciera un salto al vacío. Había decidido luchar, contraté a un abogado especializado en herencias LGTB, una mujer feroz del Escorts llamada Carla, que olía a perfume fuerte y victoria. Tu abuelo fue listo, el testamento es hierro, me dijo en su despacho atestado de libros y banderas arcoíris. Pero la batalla legal era solo el telón, el verdadero clímax bullía en lo personal, en la necesidad de confrontar no solo a mi familia, sino a las partes de mí que aún se acobardaban. José y yo fortalecimos nuestro lazo en esas semanas, clases de cocina en un taller del Born, donde reíamos quemando paellas, caminatas nocturnas por el Montjuïc, donde el castillo se erguía como guardián de secretos compartidos. Somos un equipo, me recordaba él, y por primera vez, lo creí de verdad, su cuerpo contra el mío, un escudo contra el frío. La confrontación final llegó en Navidad, en la casa familiar del barrio de Sarriá, donde las luces del árbol parpadeaban como ojos acusadores. Mi madre había insistido, una cena, Miguel. Por los niños. Llegué con José, no como invitado, sino como pareja declarada, mi mano en la suya, un guante de desafío. La mesa estaba puesta con manteles blancos y platos de escudella humeante, pero el aire crujía de tensión. Mi padre presidía la cabecera, su silencio un muro, Elena servía vino con manos nerviosas. Los niños ajenos al drama, jugando con servilletas bajo la mesa. Cuando llegó el momento de los brindis, me levanté, el tintineo de copas como un preludio orquestal. Por el abuelo, dije, mi voz firme pese al pulso desbocado. Por sus legados, el visible, de vinos y tierra,
y el invisible, de amores valientes. Miré a mi padre directo a los ojos. Abuelo me enseñó que guardar un secreto es morir a medias. Yo no lo haré más. José es mi compañero, mi futuro, y la masía será nuestro hogar, no un trofeo disputado. El salón se congeló, el vapor de la sopa ascendiendo como fantasmas. Mi padre abrió la boca, pero no salió sonido, en cambio, fue mi madre quien rompió el hielo. Lágrimas surcando su rostro, Ramón me lo contó todo antes de morir. Sabía de ti, Miguel, y de su propio pasado. Protégelo, me dijo. Y fallé. Su confesión fue un terremoto, revelando que ella había sido cómplice silenciosa, protegiendo el secreto de mi abuelo para preservar la familia, a costa de la mía. Elena sollozó, abrazando a los niños, y por un instante, el clímax no fue ruidoso, no hubo gritos ni portazos, sino un desgarro íntimo, emociones crudas expuestas como venas abiertas. Mi padre, finalmente, habló, su voz un hilo quebrado, yo. Temía perderte como perdí a mi hermano. Pero te perdí de todos modos. Era su rendición, no grandiosa, sino humana, teñida de arrepentimiento tardío. Abrazó a José torpemente, murmurando bienvenido, y en ese gesto, el clímax alcanzó su pico. No una victoria estridente, sino un alivio catártico, el fin de un ciclo de densa que me había ahogado. Lágrimas colectivas fluyeron, mezclándose con el vino derramado, y por primera vez, la mesa se sintió completa, no perfecta, sino real. Pero el clímax no terminó allí, se extendió a la masía al día siguiente, donde reunía a la familia para una vendimia simbólica. Bajo un sol pálido de diciembre, pisamos uvas juntos padre, madre, Elena, José y yo, el jugo tinto salpicando nuestras ropas como sangre de reconciliación. Hablamos de verdades enterradas, mi tío abuelo, el desaparecido de la dictadura, que había sido amante de mi abuelo, las noches en que mi padre, joven, había presenciado redadas y jurado, normalidad para sobrevivir. No todo se resolvió, hubo silencios incómodos, promesas frágiles, pero en esa catarsis, dije lo no dicho, os perdono, pero no olvidaré. Amadme como soy, o no me améis. Mi padre asintió, su mano en mi hombro un peso nuevo, de aceptación tentativa. José, a mi lado, sonrió con ojos húmedos, y el viñedo pareció exhalar, las vides testigos mudos de nuestro renacer. El clímax fue, en esencia, esa quietud posterior, el corazón latiendo fuerte tras la tormenta, la certeza de que el amor, una vez liberado, no se doblega fácilmente. Barcelona, desde la distancia, brillaba como una promesa cumplida. Sus calles un recordatorio de que las batallas personales forjan las revoluciones más profundas. La resaca del clímax trajo una curación tentativa, salpicada de precios que nadie escapa impune. Mi padre, en los meses siguientes, se retiró del negocio familiar, cediéndome las riendas con una nota breve. Cuídalo como él cuidó sus verdades. Vivía ahora en un piso modesto de Pedralbes, visitándonos en la masía con regularidad creciente, cenas donde compartía anécdotas de juventud, evitando temas delicados pero permitiendo que José lo llamara José padre con una media sonrisa. No era redención total, sus silencios aún dolían como cicatrices frescas, y a veces, en la quietud de la noche, lo oía toser solo en el jardín, un hombre pagando el precio de años de rigidez emocional. Mi madre floreció en cambio, uniéndose a un grupo de apoyo para padres de hijos LGTB en Barcelona, su voz ganando fuerza en reuniones del Casal Lambda donde compartía nuestra historia. Perdí tiempo, pero gané a mi hijo de vuelta, me confesó una vez, abrazándome con la ferocidad de quien redescubre el amor. Elena, pragmática como siempre, me dio en la impugnación legal, retirada por el primo ante la solidez del testamento, y sus niños ahora dibujaban tíos Miguel y José, con arcoíris improvisados, un bálsamo infantil contra las heridas adultas. José y yo transformamos la masía en nuestro hogar, renovamos las habitaciones con toques modernos, muebles de madera reciclada del Raval, arte queer de galerías del Gothic, y abrimos el viñedo a turistas LGTB, ofreciendo catas con historias de resiliencia. Nuestra boda fue discreta, en el jardín bajo un sol de primavera, con la familia presente y amigos de la escena barcelonesa llenando el aire de risas y cava. Por legados inesperados, brindamos, y en los ojos de mi padre, vi un destello de orgullo genuino. Pero la curación no era lineal, noches de duda me asaltaban. Ecos de la densa susurrando que la aceptación era frágil, que un tropiezo podía romperlo todo. José, con su periodismo incansable, documentaba nuestra historia en un podcast Voces del Armario catalán.
dándole voz a otros como yo, y en esas grabaciones, encontraba yo mismo la catarsis final. Hoy, un año después, camino por los viñedos al amanecer, el rocío besando mis botas, José a mi lado planeando la próxima vendimia. Barcelona se extiende a lo lejos, un mosaico de contradicciones que me ha forjado. Ciudad de orgullo y prejuicios, de amores libres y cadenas rotas. El legado de mi abuelo no fue solo tierra, fue la lección de que salir del armario no termina en la confesión, sino en la persistencia diaria de ser. Mi familia paga su precio en arrepentimientos y ajustes, yo en la vigilancia eterna contra la complacencia. Pero vivo correcto, auténtico, con el hombre que amo y una verdad que ya no pesa. Y si el verdadero legado es este, no el perdón completo, sino la capacidad de caminar con las cicatrices a la vista, preguntándonos cada día si el amor, en su crudeza, ¿vale todas las tormentas? Bajo el sol que se alza sobre las vides, la respuesta es un sí rotundo, un eco que resuena en el viento catalán, eterno e indomable.